Ngasi yung pung tet makairom tawang matamda Pasay Police Station gi manung sanba sagol tong makal lekay dagi konthog jum sat kibya lambi railway station ga naknaba area da DI tata ama mai tharam le haire thawdok asi matang na mi TV da phungwa pawgi matung inade masak khangdaba gypsy matung lakpa mioi khrana DI tata adu talar lo matung mafam aduda khamlaga mai tharam khibani haire thawdok tufam gi manak nakpa daiba mioi sindi phungwa pawna hai hairiba tata truck aduda tongan tongan makhan gi imung munung gi pochai singkaya yaw mo thengnaki adum oinamak mai thabi thawdok adu thokle hek khangbaga miyam masu mai sai habaga roina fair service ta paw pi roina pham da fair service amsu police kamu laktuna mai kanbi thabak chathaki haire thawdok adu makha tarak poina mi TV na phangba atoba pawgi source amana de hairiba mai jakhra DI tata adu all number na leiba yum amadagi pochai sing puroga lakpagi lambi da mai tharam mane haire mai jakhra DI tata adu gi driver khumidok ipung khongbal lagi MD Firoz Khan phongdorpi matung edi mahak ngarang numidang mioi amana hairiba pochai sing adu punaba katek tropadi ngasi ayu pumangarom takma matamda all nambulen degi hairiba pochai sing adu puruga lakpari hairi haiya polam sing adu kaithel manbida punaba hodramani hairi ngarang pun nungdang pun torok pasa aduga kari kabu moina haiba kabu ki potni kaino degi kabu sina sangai puruga leiba ada posi ina karai di lagu dama hang bakanda moina kaino degi la khokadabni doctor amagi yum potni haiba on nambulen degi la khokadabni doctor amagi potni haiba ado moi koki gi yum da barada leibani ai ko ma ko gi yum kaithe mambi da kabu kunda puguda mi haraga lapuni gada nga tani ko